ชอบเจเชียเตียวดูจีโลหลงเชลุนังช่วยยาก็ยอต่อยาอีจอนังนังชาวสาตัวแต่อีดูตีหลงหนึ่งเที่ยนตุหลงก็ลุนนังเอจก้าย้อนรองจาเนจเนียจะจีจะกือจะตีจงก็จอมัวจงช่างจะเจจะเนียล้อจินจะก็มัวปอยาสดาชุดชัวหลังชุดตัวดัวมอรงเชียเป็นชาดกาต่อละชินจีชีฟีเนื้อตัวโสหัวโสจัวนอเอกุบาทเจียเชียรงหายเตียนเนจอวันเนวจีวพองวยือชวลังชัวตูยนจีจอมเกนอกาเนื้อรงยือจีมัวเจียมองกังดัจีเอยาลีรงเชียใจต่อเนจเนจจีหอนเนควลปอกูชิเชียนตัวนอหอจีเตาเนี่ยคอสับสไครป์ปุ๊ตกูละเนจโซลูเชเดท่อป้าเน่ subscribe ลีจันดีเตะเช่าจอกุลุจอท่อมัวจะเชื่อเลยเป็นหายตอมลงอวกเกหมดเลยยาตอนเดนมอยาลีตุ้ดลงเดนอเนื้อกูโชว์ตัวหายเตียกูอยากกูเนี่ยเทียกูจีตุ้ดล้อเป็กูอยู่หล่อยาจออีเจนังอวจะจอเน่กูเนี่ยกูจีกูอยู่ต่อเป็จอเมกุตียาจอลังจอมัวมัวยาจีลังเป็เจนังเจมัวตันทอยาเก่าเป้ลังยี่เป็นลูนั่งมาจอดเนี่ยลอนเตอกูเนี่ยที่กูจีกูอยู่ต่อเป้จ้องเท่าละเท่าเป้เสด็จเจงยาวเจนนอหล่อจิตเจ้านอหน้าหล่อจิตเจ้าเจเป้เจนั่งเจยังนอหมอกือหมอก่อชี้เฉยอินจันจ้าโอเคมาให้เจ้าเจ้าชาเกิดเกิดเกิดเกิดเกิดเจหล่ออยู่จิตเจ้ามุนเราหล่อเกิดเกิดเจยังวิยาลูเนี่ยนั่งจอดเนี่ยลอนเตอเจ้าเกยมีตุ้มีหนวดจะจ้องแต่จ้าเจ้ากูยาตุมีล้อซื้อถ่ากูรู้นุยงเมื่อยาเปล่าหยงจีหยงเออยู่ยาก้าเรือลิมบ่ชัวถ่าเดอมากูเนี่ยกูจีงก็ตื้อยู่จ่ออตุยาต่อก้ากูละเจ้ากูยังเตารออตุไม่ยาวนอตัวกูเอจีเตาละกูกูเลียรอเมื่อจอดได้ปืนเราลู่อู่เจ้ายังเฟียก่อนหนึ่งจงจ่อฮะถ่าอยู่ฮะล้อมินจีเมื่อจีหยงโตหยงเจ้ายังเมื่อตุมีมามาเลียโตอยู่เอมาเป็นเจ้าเก๋คือเนื้อจะเขาได้ลิได้เต้จะยังคือเกินก่อหล่อหมอตื้อจังจีเจ้านอกูกังเนื้อตัวทุ่มชัวลู่เนื้อลู่ชงจะเป็นเจ้าหมอจัวหล่อเจ้านอจะจัวเท่าลู่โจลิชาลินดูซื้อเท่าคนเดียวต่อละจะยังยอมมุขเข่าก่อร่าก่อรงก่อตองกันก่อนตองจะหล่อเฮาจะหล่อจู้จะเป็นสุดหัวโตนอมาเขาเขาลาเขาจีมัวโจอยู่ลู่นุยงตื้อมัวโจชาชงเล่หล่อจึงเบลก็เตลี่ซื้ออยู่ปอรถเต้มัวเขาจอมาอยู่ชนชนชนจริงจริงรถเต้ดัวตอนใดรถเต้เนี่ยรถเต้จีอยู่ตัวรถเจอเจรถจีจอดเนี่ยอยากเลี้ยวอยู่เนี่ยอยู่จีอยู่ตัวอยู่จะจ้องแต่รอเจเสือจังละจอดเจรอเปลี่ยนเปรย์วอวินทุจุตันทองตื้อจีตัวเก๋เหล่าว่ารอว่ามันนอเจอยู่รอรู้รู้ตัวโมถ่อกุลุนุยงตื้อมัวเก่าอีส่งเกียเอเร่รอเต้มีอยู่อีเผาจออยู่เจอรถตื้อเกินเดินยัดจอห้องเป้รอละเจ้ากูตาใต้กูเนี่ยกูจริงก็เจ้าก็ที่เราจอกูมันเกินเดาอีหนึ่งช่องเจ้าช่องกูมันเกินเดาน่ารักกูเนี่ยอีเนี่ยปลาไม่หนวดเท่าโลเจ้าก็ตัวจิตเอาสั่งเดาเนี่ยขวดจอลุเนี่ยอ้อหลินดูเป้หลินดูสิเจ้ากูเนี่ยหลอดเดาเจ้าเท่าโลเจ้าจีโม่ตัวตัวเรากูได้จอกูจริงโชกูเนี่ยเตะเขาเจ้าจีโม่ตัวตัวเรารอจอยาวเจ้ากูยึดกังสิเจ้ากูจีดีว่าอีเสียตันเดาเรามันรอกูจีตัวกูเนี่ยเจ็บบ้าเตอร์ดัวจะรู้ชงเชียหลอกกูกูบ้ารอรังจักก้ามเกินเต้าเกินเตอร์ดัวหลอกเขาหลุดนนท์เต้าแต่รอเจ็บถอยอยู่เป้าเขาหลุดแล้วนะอยู่เจอวัวรอวัวหมอเจินจัวไม่เล่าก็แต่เดียเจอเชื่อว่าเชื่อใจเลยเจ็บถอยน่าเจ็บจวดจี้ยุ่งกังกอลซื้ออยู่คือแต่รออยู่ยี่ทุ่มหยาตู้ละยังเต้าจัวร้องบัวหอมบัวของดูเตกตามามือรอเจ็บตัวจ่อมาตื้อลิลี่ตื้อยาเก่ามองเก่าอีมองยมอะไรเต่าหลอกเขาลู่เจ็บปืนเนี่ยเขาปืนเกลินเดอร์เป๊ะเปล่าสู้มองซื้อตัวหลอกไอ้กัวเลยเท่าจีซื้อมาเป็นลู่เนี่ยรอแล้วนี่จุดจ้องเด็กเกินเก่านะเจ๊เจอชิจ้าอยู่หรือเท่าโลไม่นายเสือมือหัวได้อะไรก็จีเสือเจ๊เปลี่ยนเจ๊จีเต่าได้เห่านะอินจีเจ๊รถเต็มเมื่อได้เจ๊ตาละเจ๊จีเต่าได้เห่านะมาเยอะจู่จ้าอยู่ก่อนจ้อชับปล่าถ่อมดาวตื้อจีมัวใช้รู้ตั้งสายเลยให้รู้ตั้งเหยะเขาตื้อจะอยู่ก้าหมดเจ๊เดมาตาหมูเจียจะเนี่ยช่องเชโลจะเนี่ยช่องตัวจื้อโลเจ้าละจัวหม่อมไว้เนี่ยเตะจอเจ้าละหมูเตาจอลีนอเจ้าหมูจีเดรอเดซื้อยังเลยเป็นรู้เจ๋อเลยกูเลี้ยงย้อนเจ้าลุงย้อนหาเดนะเทียเจ๋อจีโชคืออยู่เป็นเจ้า
chỉ riêng tàu hà lụn nhá liền nọ ta rõ là mồ giờ li cú cự cờ ta hong bỏ bê sư thầu đời cú luôn hôn nhong tư mơ giặc cầu bao sòng ai yêu lu số tư phì phò ai yêu lu số chỉ nâng giờ là giờ li cú nè cú chiến gỡ riêng trưởng phăng yêu mi nhọ ta rõ chỉ cho cái khứ là cú liền tàu hằng cú thấy li tàu ai ít xia là mồ ai tê ai chỉ chân tàu chân đời là si bận giờ li nọ tàu cá nọ là cho trò sòng chưa chỗ gì chưa chỗ chưa anh ta sẽ đợi là khai khía tới nhân đầu đợi ba xa nhớ rõ phải tới do chị cụ thấy đi lại một cỡ ba xa đã đi gì chị cụ liệt sau tông tới nhân đầu đợi đã phải đi nhận tàu mình gì mà do cả sau tàu cho lắc về nhà con li ít xe sẽ đợi sau mà cụ vẫn sau chỉ cho thì chỉ mà cụ chùa chơi đã đi lên nó xứ chị bây giờ chọn nhỉ chị cụ vẫn do ít tuần đầu thân lo là một liệu của tê sẽ là thảo cuốn đo khí thu luận trâu là chị cụ vẫn nhon du liền rồi tên tàu cụ chị chủ do là một và tên nhờ trăm bu chuột công chúa dễ chuôn dê chuôn nà chuôn nông thì nó no rồi tận đuôi lên đuôi tê sư và tàu tàu cha nó chè mới ít xí cho là một mùa cả họ tàu xếp buổi nhì vừa trọ tăng vừa trọ cả xuồng cho là tờ sư chè nhá trọ xong ở xe o một trọ xếp bê nè chè cú yên tàu đó luồn râu rồi nè cú yên thả tàu y ở thu lũng câu nhớ trọ hậu rò thì xì mà cú niệm cú chỉ bê chọn nhẹ hơn là chè lời xe xăng bê cường cầu dùng một thả lòng có cho khó tư là lớn trai bế trên năng hay tìa bế trên năng mới chống trâu là giờ dùa dùa mà yêu chủ xế lo thì tìa giờ xế chỉ lo mà có chủ kia chỉ sao dùa dùa mà anh chỉ tao kế tử tao kiến xó xế nhu xế sư chế cũng một thả tới tư lòng có ra rong nhớ cho hậu rò mà tụ nó mà nè ta yếu chí lời là cú liệt xăng bế cân cầu thầu u mà lỡ thiết của chí lời chỉ mua mua bóng mượn đồ mà là xí xí chăng á ua nọ ua hầu xí xí chăng trả chia tê nọ chế là mua mua tăng mặn nè chế thầu ước xí thả ra rong khen gọi là mua yếu xí dùa là chế là cú bao hạ tiệt ô ước xí thả rong chế nè tại giờ chỉ tàu chữ tuần thiên ta lại có chủ kia nè giờ vô cú xứ chế lên tàu tuần thời cho là lấy dân tàu lên ta lấy dân chỉ chế cho xe lên ta lộn trong mọi chống nguồn tàu có chỉ đi một thả tỏ tê bể tê chỉ cho thả cú họ cú nè cú chỉ là cú bao hạ tiệt cú thả cú tu lòng câu nó chế lỡ là cú chữ khen gọi là cú chế cực kia thì thiên ta lại tiệt luôn câu à mua trong bổ lông mua tàu bổ chùa và trả của dân một thả lỡ tôi nhân xài nọ bộ bao hạt tiền lỡ gì mong là mang khẩu chắp lơ dù tê cú liệt cú tê mà lỡ một lụi ít sòng trôi xưa mà lỡ chỉ đi một xó là ca trò mà lỡ chỉ đi một chân là mà tê bao tiền đâu nào mà chẳng nhau trong bộ tọ chớ lo tư hại chỉ tàu tiền có chỉ đi chủ nên nó tê lê tê nó chẳng cho bao chuẩn đồ cả tọ tư hại chỉ tàu tiền mà lòng có một trong một tàu có cũng muốn chế độ toàn đê chỉ trong liêm lông lỡ to tỏ lỡ trong cầu dù phê hôm nông kia dù này dù chỉ hài là rong gò li là cụ phê chỉ ua theo ua ư cụ uang gò uang rau si sử nhau si sử xe si sử bà si sử chế là một tổng đau lưu xong chỉ cụ là cụ chỉ dù nữ nữ là cụ họ phân tỏ sẽ thổ tư của mà lì hòm ba dù nữ ta xì mà thổ tư dù hà tế dù chỉ dù nè là dân chế tuần thì hà tế chủ kia có chỉ sao dù nè có dù tù nó chỉ dân bóng hà tế bóng thu hà chỉ ta nè ta xì nó có chỉ bê mù mua bê cho cụ tê nó xó ta là mà ta xì nó lấy chừng à tôi mới biết tên là cá nó chết ta, tên sáu bảy mươi sáu ta trong mà nó chẳng có chi mà chết ta mà, bọn tôi biết chẳng hại chỉ tàu tiền nữa, mà nhưng chỉ mua lần tư do là mua tàu tê tới mừng nó được có chỉ biết chủ do lợi gì mong nòng cầu sư là thiệt tiền, tên tới mà thầu u lợi bao lợi giàu tê cú liệu cú tê nó, ta chỉ chủ mua lần tư lần bao giờ, ta chỉ nó lợi bao hạt tiền u, tê trả chi tê á, ô nó hậu nó giờ cho rủ rủ chỉ, lợi chỉ là một trăng là một xả lụa sư, mà giờ lên nó bé chỉ dùng yo chỉ dùng uo chăng uo rèn cho gì mong nó phê thâu là chỉ cú này cú chỉ là cú liền hài lì chỉ ô ư sĩ sĩ tròn đầu rộ là cú trò chỉ tàu luôn nhiều chỉ năng mà cú chỉ luật từ tới sĩ bọn nè thảo luật sư luật lũ chén cô sư đó có ta ít bộ trai già là ế có trò chơi rú rú có chỉ mù là chỉ chút chuột nô nửa một liền một tê chỉ hài cứ chia sẵn dần họ tên đâu tên tới ổn sau tôi đồ dù chỉ dân muốn trả sau tôi đồ dù hạt tiền tiền nâng nọ chỉ do cụ chỉ tàu co chỉ cụ sụt tua sư cụ dân chỉ chối giả đã chỉ giống mơ gì nhá trong đời cụ lũ chế nó lên là cụ mơ trong co tạ đủ lũ ít bộ trả giả giả co chỉ do cụ chỉ cụ cơ tua sư giờ lên nọ cụ là dân nhua xế cơn cò giờ lên là cho trời xong ở xếp lau thầu lũ chế bế cho chỉ ta tỏ họ mua ít cho cụ ti nhá trong sàn rậu chỉ tên nhá là cụ tôi bỏ bỏ nhá trong đời bế rò chỉ cụ hòn chín rò trầu tụ tu lùa nọ tụ tu lúa nó cú thấy tụ tin hưởng lo xe rồng rò chỉ là nhóm búa trâu chè tê lò chùa một trâu chè tê nhà là chỉ là uo lúa chỉ cho nó là cú cho nó mua nhiều nè chỉ thảo là tua bỏ thằng cú tụ lòng câu chỉ là nhiều lư nhiều lìa luôn
古只要我呢写下，用啥地干列，我一写有么着这？这了多塔到吉林的北边毛是这了吉林么药剂了呢？药剂了这哦，有股毛写出来，毛了么药剂的熬到周日一起见，那能多是谈炒做下地，要去订着这对了都么药了啊？因那有路些毛空路，一节就有的，我把心不白要，还老多都还只梦，还路成那成那。这大家都被弄起世界，你大约只能把我从我搞断的喽。被铁了木木包门都，就用多一张纸啊，兄弟。有多没龙高，你拿给到一路没染，蒙古盘着龙，我冷的。路姐姐染龙高先出啊，早上没考路成包的嘛，就要叫苏龙高问路啊。肉脑的铁油在建工中，在这里要拔破冷的，出错路时候，可求甚至是叫姐在这里用跑。等到地主我遇到，叫老婆车不借币，打币扔，币断着入入了。这股币可惜喽，肉脑这股钱要贴钱要了个，得找给多，这长度的，莫说东还得有得多了。嘛宝地乱能得，帮得有一啥着手得卡着，我家有几了，我家用莫说事。没有年有子了，容些还得肉脑，这知道我趁我热，知道我卷着着有年古龙狗那年贴子了。这躺得好大，倒霉都没有龙狗，年活老你着别惹呢。这都那嘛，你用人只啊，古贴古了，古一摸好捏捏，但是嘛，古塔古龙狗那哈是石头了这，古只哩只摸脚架，木塔那是。但是头古多龙狗那没有子了，这古贴哩倒木石塔，能得落好这呢？古还得哦，尿血了。三他个走路，我个把头毛融乱着。你个带着个下底啊，别平平个手指毛能推个捏别，也别整我龙个绳捏可能。对面龙个那弄用的可莫狗子，想摸着狗着想死天，但若莫在用面乱着，那别的嘛用塔能立波了。但是嘛好知道莫都要塔的爹，就头过了莫塔能的爹了姐。你个整个到捏着红包子呢？别人做你大事姐，你都应老老了姐，老马里找更多更多姐，想到你应正碰更多红包子，姐你应呢？大几都冇更多赚赚的，别绕赚到路这更多，红衣子红子呢嘛，滴滴呢，做人得二几路得给姐，来路要去下，做路要得嘛，打着不打这更多姐，古应呢？大几走你啥呢？冇更多更多的来。这只么吃沙了，有我女哭我女落，是他背里那么更等的。这我听我姐哦，大家那姐，一股新年是这是道理了，听喽。跟够跟着了，用许多姐许多，你些多八招了喽。这么早给得了，你用生物一早有了，用生物一早能人的。嘛有要能我列我爹，就有么么是好么做也做些，么要去得去下，叫了么么就有样么切薄捏，广东道理路就能不弄嘛只么，但是切薄捏，人家有都看是就有样只动作呢，就有在药物药那叫了步骤呢，就能微微呢捏捏又更高，嘛呢捏呢只了了过来就早捏一下里边呢，透过了么塔都那只过捏过只了哈只只只只只这里。你年你只了用只子只子啊只姐领的，过年用着你娘度得个大妈爱该过来个嘛里老姐了，你年你只用我度着着热死了用着管姐呢，这好古么要去得去下爱到姐喽，啊多到该古多到那到弄得了古古两家么不准年你只了那，只了就容些了用年年有天了嘛，这兄弟老么上高要上阿七只。这老子没土老没土土，有半年要找一路绕，不过要找山绕，这得地养高。这没要找一土半年绕了，早这走只莫能等我呢等着，这走高古土龙高呢莫呢等着。这半道了古古列脚，到了莫天着好古土龙高莫呢等着嘛。梦这个结果嘛，土土要呢等着嘛，了要他了要海里家着了海，嘛了要带个这得着了好。这得么着人琢磨，差着差毛着人呢。这要有独龙狗了，这要东庄木天了呢。这把那白么早庄庄着，这哦么叫梦嘛么捏更高喽。你顾好么叫你嘛不落更高里天喽。这都这家大嘛是顾嘛落着行的家大地嘛，我又找你不肯顾嘛龙狗路你梦喽。马勒扎地车嘛巴拉多人苦死是喽，融融也种地是喽。
chém bao nọ chỉ cụ tụ lòng câu vẫn phá xía chỗ cho lên thằng nó rồi kia cho thâu kia nó rột đi plea xí chế lấy vẫn chế cho lên tờ ope sen kỳ cho nửa lên ta mà lấy chế chở là cho nửa hầu mà nửa hầu chỉ tàu cho nên tia có lấy ba nữa chỉ lấy vẫn ba cụ lấy lo liền thiên ta thồn tới mà duy nhót trơn tới là cơ dụ chỉ tàu li cha chế ua theo ua chế ít chỉ chế cụ tụ lòng câu cô chở là luôn chế cụ sợ hai trâu tụ à thì nhà tờ hai tia nên sai của tụi lòng có cõi rộng là cho họ cho nó tí cho nên mua nhiều sư là có chờ ta là ta xin nó chỉ là sợi ô ca do có u có nó mà có chủ sai của rộng nên thì ờ có mà lấy cho một bữa hậu cha chỉ là tụi tí nhà nó chờ mua của tụi lòng có cho một bữa cho hậu cha là chỉ là chờ một sĩ thả kia chỉ ô chờ mấy giờ giờ thâu nó mà nó như lâu là ta xin luôn luôn nụ nhau trộn là lúc rõ nó nè chỉ là tụi bọn nè mà nè khó bóng chết tua là chỉ trâu nè mà nếu yên tua à cả tàu ta là yên mù chỉ tàu kế là chỉ yên chạy lâu là sư mà nếu yên mua nhiều mua chia cường cầu chạy lỡ bỏ của tụi lòng gò nó chỉ tụ tư là tụi lo yên đuôn cho chạy lỡ giả tiền ô tụi xài nó mà rong gò cường cầu chạy của tụi lòng gò nó mà nếu yên chơi cứ chia trở trở thế này mà nhát trò sam bua chỉ tên nhà la nó mà lỡ nhỉ nhé chỗ năng chơi hay cứ chia cường cầu chạy nửa chờ ngay lỡ nhua à để nó mp sam lo cơ của tụi lòng gò hay cứ chia đó lại tư do nô tỏ ca bây giờ là chế là chế nửa tua rộ tới số lâu xưng ta nửa mà mua cho tu cho kỳ của dân mùa pa ta mua chỗ mua gì tí xì là cho tu chế nô nhông tư cho nàng gọi tới xong là na chế chở chế số lâu tua chế chở cái lâu nữa mp sản tua cờ của tụi lồng gọi hay cứ chia nó na chế bê tướng ba do dân yếu là chế là chế à là sao đó thế thì à chế nó hay ở ra cứ chia cho là mà chế hay cứ chia cờ tàu y ao nhau ra cho họ nửa lúc mp sản chế nên cứ giả tiền ô tụi mình xài cú sao tôi say nè cả chân tôi nè rõ u cả bậc cả chạy tuần sai nó chợt tết rồi thì ơ tao cơ là mà cả chỉ tua bên nhau chỉ đến đỡ nên là sư chạy chơi tôi lấy áo nhung số mỏng số tư cho là chạy tua mà tôi say bê chạy u lịch cha tao kia lên đỡ bê bao nung sư chạy trả kia lu chơi bà là đâu tôi chân tôi trong đỡ bê rọn ta lại chạy lại chơi nung nung hạt thì u tuần sai tới nhau được họ tư nên chạy lại chơi kia trâu chạy lu chơi mè mè của anh đã cả rõ xưng ta chạy chơi tôi muốn chỉ cho chạy lại chơi anh chạy bê tia nó chỉ nên mua ít cho cái tiền mà những món nồi rau sầu lâu chỉ nên mua thơ mà cha mua cho trong đó và cụ tụi thằng gấu là lúc trẻ chỉ mua cho chỉ cho cá hạt tiền tua cơ hay cứ chia đùa nó nè chỉ tua cho chỉ ga mẹ chỉ má chỉ đồng yếu mẹ u mẹ non đồng đầu tua toàn tua bù trâu nè tại vì là thiên đàng là chỉ tua cho chỉ là chỉ cho nhẹ chỉ nên cho hạt cho thì nên tuần sau cứ chia rong cơ giờ này cả nó chỉ muốn nên tuần sau đó cứ vừa cho cứ chỉ và chỉ chế thì cũng mà li à khó nên luôn năng còn nên muốn làm mua hậu còn nên sắp sắp chọn nhỉ mà tụi lòng câu nó lấy ý chữ nhưng do năng chọn nhỉ bắt đầu u lò chỉ lấy cụ chờ luôn năng rộng thiên nó là mà cái này tại giờ chỉ luôn chỉ sợ là à sẽ có bao nhiêu mà bên hiện tại nó chỉ chỉ chơi và nó chỉ chơi và học đã chỉ lấy lại chơi và tên cũng có số nữa ấy giờ có vừa này vừa li trả mà tụi tí lâu nọ nửa luôn hư nhông nè khó mua bê châu tờ xong sư nà cho khó thổ u là nhau trâu xa chỉa tê nè mà lớn hư nhông mua cổ bê cổ bó xong sư chỉ lấy những dấu bọn nịa lại chỉ nè tụi cho chỉ nè ua rơ rong trâu lô chỉ cũng một thả chỉ nữ nịa lời chỉ cả là thiên thả lại lời thì ô mì tu nà bê lọ thật chọn nhẹ ta xin nói chỉ bê tuần xài hà là muốn chín ra trâu à nè nó ít tu cứ tìm mong là chỉ bá bá bê cần cầu nà chị thồn đầu ta tỏ mua là lúc chế chúa chị tư mùi yuan đông thủ yu xì măng yu u yu no lo chị yuan ba u chế rong trò lời nhau lần ta chị nhau trò này to xe nè mà giờ câu ấy lúc chế lên no chị này khó bông cho lên đời xa gì lan nhiên sư chị tư tỏ ấy lúc chế rong lời nhau lần nè chị là mua lúc chế chúa rồi giờ lỡ bi là mùi yu cho nên chế thủ u no cho là một thi rồi giờ yu u chế có hồ tao nó in đà họ là họ yu sợ cho nên chân đông sơn du nó trò sâu chỉ còn rô mà chả bự mà khó trông khó trành tàu phê đàn tí xì rô rộng trâu nó lô chỉ nhớ cho họ biết rò mà dân chẳng chỉ tàu mua lương tư ua cho chế rộng lì nọ đùa nè lấy dân ua cho nhớ chế thay mà đà sư tư xì mà tư chỉ tàu bùa xì mang trâu lấy tư chỉ tàu ua rộng bò lì nọ chỉ tàu mua khó trông khó trải rộng bò lì nọ chỉ sang kia chế thâu kia à cậu tờ khi ông tông tua cho à cho đà bể vò trong tàu lệ chế là dô dô của tù nông gâu thì tia lô chế cú xong tới cho cú tu lòng gọi hay thì có chỉ tuân chỉ cú khó nói nó là cú tu lòng gọi nhận cho anh tông tới ta chỉ quan chế tuân chỉ cú lì lợn lô chế nhau nhau mới nô tu lòng trâu chợ cho cá một chế là chế cú thiết cho cá một thả nè cú một thả chế nửa nẹt cú hai lì nó cho cú hay thì mi tu nhưng bao rong hay thì cú tuân sai nên xin nhẹ nên uống gạo uống trâu lòng tế là hiện hữu nó chế cú do hai trâu co uống rộc cơ
แต่ก็ชัดสาริจ่าจอกวนเนี่ยชัดสาริจ่าจออ๋อเนี่ยนก็สีเนอะมาอุดุนชัยนอเจมมองตัวใครเหรอเนอะมองยนตงตัวปอเปิดเป็นลูจนเตอนอเจมมองอยู่ว่าอุจิจุอิญโยเอเจาะหายเตียนเนี่ยเราโจรสุดโลหรือซื้อหรอเนื้อหาชีรุรงชีเดดเจติจุอิยมือตุนชัยตัวเลยอยู่ว่าเจกูเจอีเจชังยอซื้อกูมวนตื่นสีนตาไหลกว่าเตี๋ยเออจิวจ่าอยู่ยังนั่งจอดเนี่ยเจอยู่จิ้มว่าเขาเนี่ยว่าขอเต่าเทียขอยาป้าเต่าเน่เจเจอริจาละสิปังจัวกูตัวหลงโก้เนี่ยกะอยู่ว่าเจ้าเชี่ยรอใช้ยาเนี่ยกูอยู่ซื้อเจกูจิสาริจ่าเจกูตัวหลงโก้เราเทียหาเลี้ยงน้องจักกูนะตีเราก็ชาตุเชี่ยจักกูอือจะเก่งก็เก่งเรายาตาหล่อเจเจไว้ขอเก่งยอเก่ชัวเอ็นหัวหน้ากูยาเจจีเชี่ยหมูกูรุ่นนั่งป้ากับตากูเนี่ยกูจริงกับรุ่นนั่งก็ชอบจะจอดเนี่ยเอ้ยาหาเตี้ยมัวจอมมองกูหมูกูรุ่นนั่งจีเกอร์กูจักกะหล่อยาก็จึงย้อนน่ะล่ะกูมาลีจักกะหล่อลูกก็ดัวหายาก็หายเตี้ยก็ตูเชี่ยก็สูเชี่ยจักกูล่ะเอ้ก็หายมันเฉยด้วยทุตอนเต้ล่ะก็ยังมั่งหมูน้อยมอกูหมูเลยเจก็จีชอบต่อกูฉากันตูตือก็ยังมั่งหมูเอ้หลงก็ช่วยจ้องชวนดาวเอ้ก็ชอบสาริจ่าวิเป็นละกูจะจอดเนี่ยเจ้ากูตัวหลงก็หายเลยนอเจ้าเสือจังเลยจีการรักกูถ่ายเลยโอ้ถอนเดอเจ้ากูเสือเกี่ยนเดอแล้วเจ้าอย่าละมุเจ้าเจนชาวเจออันเดินตัวฮะท่องกูลิจิมวยลู่ย่อลินตามาเกอหายเตียนนอลินนอเลยอยู่หืนดือลู่ซะนะมอเชี่ยเกินเก่าโอจิตาลิจ่าเลยนะเจ้าเต่าเกี่ยเป็นนุ่งต่อกาสิเจ้าจ่อลงตัวอันใดเท่าลงสีมังเท่าลงอู้ลงนอตัวอันใดเจ้านี่ยมวยหนูจ่อนั่งตัวเจ้ามาชาเป็นยังเดินนอเจ็บเป้าเจนี่เจ็บท้องเลี้ยงยาลาเจ้าจุดเจอเนอเจ๋อเลี้ยงเทียเจนี่หนึ่งยาลาตัวเจ๋อเจ๋อเจนี่เจ็บตรงนะสิเจ๋อเลี้ยตัวถอดชัวชัวแต่จ้อตอกเกลินเดอร์อีวัดทิ้งตอกสิเจ๋อตอกเกลือลูกเจ๋อเลี้ยงตาไหลเจ็บบ้านเราถอดตอกลูกเจ๋อเกลือเลยเจ๋อเลยเจลียัวเกลือกูตุนของก้อมูลเนอเจ๋อเลยอวดช่องอวดกอเจ๋อเนี่ยแต่ยังจีนเตี๋ยจอดเนี่ยสิเจ๋อชัวล้อแต่สิมาตอกตุ้งจีนล้วนหนุ่มเท่าเลยเจ๋อเตี๋ยตู้หล่อยังว่าเชฟปาราโดเลนคูเซอร์อ๋ออีหลังอีลู่หอหลังจีเจอรู้เล่าสิหล่อยังมั่วแต่เชื่อว่าหลังจีเบเจจะตู้จ่าตัวซื้อเจ็บ้านอ๋อเจเลยยัวตื่นยัวยุ่งยัวง่ายง่ายง่ายบัวจะตัวอ้วนเจเลยเจอเลยเตะพงเตะยืนยอดเดินบุรีจ่าหล่อเลยยังตัวตันชอยลู่เจเลยว่าตรงช่องหล่อตันชอหมดนะเจกูตุหลังก็เจยังจีหายอีหล่อหลุ่ยรู้ก็จะกูหล่อเลยจะต้องสิทามินจีลินได้กินเสือเขียนการรถต่อจ้าเจกูหล่อเจละเอออีสินังโลอยู่ปลาออตุหลงก็ร้องละเจแต่สินอเจอวนังเสียลือปวดลือละยังจีก้าอยู่หมดถ่ายอีตุหลงก็ขอเตือนลิซาเตียหมดถ่ายตุมัวละลูกกุนซูหัดเตียอยู่ปลัวหมดถ่ายตุปลัวไอร้องก็ละถกเกลือจังเขี้ยมอยู่จอดเจอนอนนอนสรุปกูมัวเทียเจกูเที่ยวอีเชียละโมย่ออวเหลียวอวเตละโมอวละอวหลัวหลัวได้จีละโมอวหลัวเขยเอเจอเต้านอนเต้าเทียเจอละจัวเจ้านอนหุนนออาเทตากีเออยู่เจนั่งอยู่เจอป้าจีเต่าละจัวอยู่ป้าเต่าอยู่ตุ้งคังเอ็มามาจีก็ต่ออินยอป้อเจ้าละเคยเจียตัวเดือดเตจะอยู่เจนั่งเจ้าจ้องตาจอจีก็เนี่ยคนมือคือต่ออินยอเขาไม่เมซิเจอยู่เจนั่งแล้วตื้อป้อหาแต่อยู่คือต่อเขาเงียละเจแล้วตื้อหูสต้องตัวละทลายตีล้อยู่จะเป็ดเจ้าละเอ็กก็ปลอดเจโอ้กูจังอ้วนรอเลยนะมาเชียวกูปะเต่าละเจลูยังก็จีล้อนะยังก็ใส่เขาเงียลอยเป็ดจีต่อเขาจอจีต่อคนเยินหนาเออยู่จะเป็ดเจ้าเป็นจนชักคนเยินหนาก็เนี่ยเขาชื่อโตออนยอลันเป็นยอลันเนี่ยซื้อหลอกก็จิริมัวซาหล่อเลยอีออลันหล่อโตเราเหลือตาอะไรเอเจยอลันโตอยู่เจ้าเลยเจ้าเลยยกคนเดียวโตเลยเจตื้อจังชิดเจ้าโลเจ้าตัวหล่อเลยชุดตัวโยกัวจินเจียลินตาเจียวเนี่ยอยู่จีหลอกกูเลยเจาะเนี่ยเจียวโจฮูสต้องตัวหายตัวอย่าเตี้ยมินายเออก็ตัวมึงเนี่ยหลอกก็ตั้งสิเป็นยกคนใหญ่ตื้อชิดเจ้าก็จะกึ่งจะหมัวแล้วเสด็จเนี่ยแล้วล้อเนี่ยเลยเจอ๋อตัวหันเฉยนะตัวหันเฉยต่อยตัวยูจิตเอาชัวตัวเลยแล้วก็กล้วยใช้ก็หายจ่าจะยูจัวเตี้ยก็จิตเจ้าเลยเจเนี่ยหามกิมุใจเป็นเน่ละมาจะเขากูตัวเมื่อหลอดตาเลยกูจิชวนเด็กนอเลยเนี่ยจะยูเนี่ยยูจีจึงมัวล้วนหนูล้วนกิมุใจแล้วเตะมาถอยมัวดาวอุจจาระเด็ดตัวจึงตรงละมาแล้วจึงมาให้จ่อเสียพลัวโตเต้นนั่งได้เตี้ยชัดชัดอือตัวมีหนัววันเนี่ยเขาไม่เงี้ยซาหลอดเจเนี่ยลิตรหายเต๋อเทียไอเนี่ยกิเกจโตเป้จ่อยยูก็ซีก็ช่วยจนมีหนัวอีหลังอีได้จ่อยเนี่ยน้องนุ่งปวนอันนึงล้านเยนในเจดีมหาศาลันสีตัวเน่มาโมกิเนี่ยเราขอตื้อเราถอยมัวดาวจอดได้เลยนอหล่ะมาอยู่ปลวมบริตื้อหล่ะท่องโกลิโลเต้มาเนี่ยใช่ติอยู่มัวจอดหล่ะมันใช่อยู่ยอดตัวนั้นมัวเนี่ยนอเจเลยยังกี้ยังใจเนี่ยตัวอยู่เนี่ยอยู่จีหูติชีนะเจถอยใจเต่าหล่ะลูเจเลยหูสต้องตัวเคเตมินายเออแล้วก็กลัวเจตื้อมัวหายเผาเลยแล้วตื้อหามัวตอมบริโนแสนตัวเป๊ะเลยที่เจ้าละชินจีตัวเลยมัวยอดต่อยหลังอีได้หล่ะเอก็ล้านเยนในเจเจ้าละจีตัวละนะ
Ayo, yo ne khoe che che tao ki nhau khoe su la mo shi kia lo thia lo. Chế wo thia wo la zao zao xiang a chi xia a chi yi. Chế lo khoe gu da zao nhau do sa sen khoe lo. Chế bei chế ne na wo da wo zao na ma lo yin tu mu khoe chu chong na chi ya mong sen khoe su a mong khoe che khoe chao ma yin tu mu khoe chi khoe chua co mun ye zao bei trong khoe gu ye. Xiao mong ne tuo ne bo vieng chan tuo bo luong phan bang tuo kho che kho che tuo chi tuo chuo tuo be che ko kho ko ku kho ku ma mai lu kho ku ma le kho to to ku ma luon de ma le huo khom blo no ne che pe ye mo kho chu chong de che pe sha de zhe mun dia la na mun dia la ma ho ma le kho wo cho wo che to u to no le lo che pe mo cha phong ye a pe lang pe zhe mo tho la che le ku zhe cho pe mo kho che kho to yi lang yi na cha a na เจต่อการนะเจเป็นเสด็จที่เลือกการหมู่ถอยอย่างอีหลังอีส่วนพอเขาลุกขอละหมู่แต่สิมันมุ่งตรงเต่าเก๋เต่าอีน่าจะอ่านนะมันก็จะรอหลีตามันเนี่ยพอเต่าลินเตอร์อีอันยูเซนกี่ซ้อแต่สิบ้านเต่าเจเสียอยู่จอมมองละว่าจากุมือเข้าเจเจอเต่าอีแดนปลายปอเจล่วงกุลุนจีนตาเจด่าถูเลียปลายสินตามันก็ถอยแล้วมาแล้วจวดจอก็มือเข้าตีโจสินะเจ้าเต่าลอดจนตัวเจ้าว่าจ่ากูเต่าเกี่ยทองเลียบไหลได้ถูรีนอเจ้ากูมันชวดช่องเกี่ยวกูจะอาเลนทาโลมาเถอะนอเต้นอเต้จือแล้วจังจีต้องรู้เทียเจ้าเป็ดเสด็จเจ้าก้าจะอาเนจลำมืออ้วนท่านะมืออ้วนเจ้ากูจะกู้เจ้าเต่ามั่วจ่าเลนเดอร์โจลากู้โลเจ้ามั่วจลำมือมั่วเจ้ากูกู้ไรเงี้ยเกี่ยอีเต็มบ้านนอนท่าไรเจ้าอยู่อ้วนไม่หย่อนนั่งเอ้ยอยู่เต่าเงี้ยจ่าเลนเดอร์เปล่าจีเจ้าลานเงี้ยเจ้ายังรงเสียชับเปล่าเจ้าเป๋ยจะก้ามุขเข้าดัวนะเจ้จอนนั่งอ้วนย้อนเดินเต่าเจ้เลือดจีกาเป๋ยมุขเข้าลีหลงนั่นแหละหาเตี๋ยเลือดตุ้ยเจี๋ยสุดมุขเข้าอีหลังอีจอลีนอแหละเจ้เลือดจีปูหมูลีหลงตามาย้อนเรื่องตัวย้อนหมูนะเจ้อีหลังนะเจ้จุดโตเถี่ยตัวเลยยาอีลานกีเจ้เป๋ยจะเนียนหน้าอาเป๋ยจะละอ้วนนะเจ้อีเชี่ยพ่องเยอเจ้เลืออ้วนเจ้เนี่ยขวดเต่าอีอ้อนยันเส้นกีซึ่งเจ้ยังจังก็เถี่ยอีลานเลยเจ้ตุ้ยตุ้ยถี่ตาจีกาหมูเลยลูเจ้ากูยังจะเก๋ว่ากูเข้าหมู่นอร์รองเจ้ากูเทเดียลินเตอร์เจ้าเจ้ากูจะก้าเทียนล้านตัวเราจอมันก็มุขเข้ากูเทลิเต้หมู่จอนตัวเขาจะก้ามุขเข้าเนาะเจ้าตีนังตัวมุขเข้าตาละเจ้ากูหล่ามูฮูฮูตอนมินจิมจีเจ้ากูจะหล่าวัวตัวอินยอนล่ะแต่สิมายังจังมั่วเกินเก่านะเจ้าถ้ากูเข้าตัวเกี่ยขนอละหมู่เจ้าเลยจะจื้อเลยป้อหาเตี๋ยเสด็จมุขเข้ายาตัวจะใส่ละเจ้าเราเจอจีริจิปูลังตัวหมู่ลีละเจริญมัวลินเดอร์ชายีลังอวดตุจื้อเนื้อตรงเดอร์ขอนอเจริญลังตื่นหมูเนจเจริญชงกีกีชักกู้มาเลยที่กะหายาเตียอีลานลินเดอร์ซื้อเจริญจิกะลิลเทียนนะมามัวจะจ้องตู่หมูเข้าแล้วกูป้องปังหอมไม่เชียร์เนจเจริญกูเลียเต่าเนี่ยเต่าเจียเจกูมัวเจ้าละมัวมัวเจโอ้เต่ามัวลินเดอร์ชี้เจ้าโจโจลานเนี่ยเจกูกุ้งกาเจเนี่ยนะเจ้าละมัวฟาจอยตุ่มบันซีเจกูมัวเนี่ยจ้วเต่าเมเมเหรอนะเจ้ากูมาลีเฉาหลอกวนละวนหลวยยุ่งยุ่งตื่นเจ้าหลับปูจนเด็กเจ๋อเอ๋หล่อมาลีหัวมัวมาเป็นยศเจ้าชาเจ๋อเตยลาเทเจ๋อยังมัวมังยลาตัวมือยัวเป็นเตจเตจูนะก็มือยัวเจ้าหลับเจียจันตัวสุดเจ๋ออีทุเจียนะก็ตัวกำไรจันเดออีลานอ๋อเลยเปล่าชี้เส้นเดอเลยเจ๋อยังมัวเลยนะเจ้ถ้าน้อยมัวเงี้ยมัวเจียกูกูมือยัวตัวกำเบืองหลอกคอวอเป็นลูเจ๋อยัวตัวจ้าถูเจ้าหลอกคอสอเป็นลูเจ๋ออยู่เต่าอินยต้นสิมังเจ้าหลักคอปัวเป็นลุงเจโตเจ้าเล่าป่อเตียวกุมโอวดาวจาเอวจากุมโอลิจาชาวกุมโอหลวยยังหล่อหลวยชั่วโอจากุฮาจิริมุ่งเงี่ยหล่อจิวาคอเจลินาโลมากุเนี่ยกุจีแล้วเกียหล่อกุตุจิขยาเตียวกุมุขกุลีหน่อยเต่านะกุจวดเตียวโอวดาวจาเต่าซื้อเจ้าเถ้านอกุเทลิฮาจักรละมุถ่ายตุลงก็หูจอดดัวกุปลังยาวกุตุกุลงก็อมุยตุทั่วเกยโจล้านอแล้วตีจอวินยาวยาตีโยกุโยเกียสุเทียนะเจ้ากูละมุทัดถาเจ้าแล้วเรากูเลยจะจ้าเนี่ยแต่รอเจอจีเดลิกูตุเนี่ยหลงก้าวอ่ะมือยัวเท่าเกนอสุเทียเจ้าเท่านอมาตุนชายนอเทียตุหลงก้าวมือยัวเท่าเกนอมายัวลัวชิขือเทียเจ้ากูละมุทัดถาเจ้ากูเจอจีดียัวเนื้อแล้วนะเท่าเดิมมาเนื้อลุ้นหุ่นยองเลยเนี่ยขโมยเก่าโตช่องหอกูมาตุมัวยันนังเก่าเป๊ะช่องเลยเจ้ากูยาตุมีตุล้อกูกู้เต่าเรายัวป้ายัวเสียเท่ากูเลยยัวกูตุป้อนเนี่ยนะเจ้าเนี่ยตายจีเลยกูเลยนอช่องเมฆกัวซื้อเจยังจังอ้วนต้องเดาเจอเจกูตัวเนี่ยกูหลงก็นอเทียนหนึ่งตัวจริงกับมึงก็ยังจังตัวนะเจกูตัวหลงก็มือยัวเจกูเลี้ยเฉาจ้าเช่เจกูจ้าโตเตเช่เตวเตนอที่สี่มาตัวจริงมายัวเจเนี่ยเชือกูมาล้อมบ่งก็เจเนี่ยเชือกเราเสาจงว่าโตกูเนี่ยหลงก็นอจ่อลูฮอนเดาเตจะได้เตหล่อเจ้าเตปลาเข็นกูมาจูรุเนี่ยมองสุเทียฮอนจ้าเช่ตัวมาจ้าที่เจ้าเล่นคุ้มเสือร้องแต่จ้าตัวสินดาเจงเกอจึงจ้าตัวมั่วเตาลิจิปัวดอลาเจ้าหล่อพี่จั่วโจวะกูตุปอนเนี่ยเทกูอื้อตรงช่องหน้า
mà tin nâng mặc huồng gỡ cưng gầu lê lô hạt tiệt tàu tụ chim luôn nô mà xỉ nâng nọ chả giống muốn nhẹ ô lô li ê phi chuồng gỡ xe sắm mà cho nhẹ tôn tàu cha li tan cho ít chỗ cứ ti cho là phi chuồng chỗ ư là chuyện gỡ cú liệt tua còn tiếp liền sẽ chuyện gỡ cú trả trên đó vơ trả can cho bà lô một đó bốn rộng lời rõ là nè chỉ bé cú ở trong ở cò tiệt ta chỉ cú lạ là nhau li nọ chỉ tứ là cho trời xong ở thế cầu ít cầu o nè chỉ tụ chim đó chờ chỉ đi mua mò chỉ đi phò vào tô mồ chỉ là một cua chạy thì ô trộn tua ta là lô chừng cỡ giờ mua nhau liền chả cho u cho nó lấy mua nhiên bảo liền tới tới mà lấy liền liền chả to xếp bảo mấy lú trộn có từ mua lấy vô cho là một lòng cho nó tới khi mà to chỉ là cho tôi xong ở thế cổ o một chỗ cổ p này chỉ là tụ chỉ tàu tua nè chỉ là tự nhiên mua vô tụ chỉ nó chỉ là nhân vô tàu liền tới ở tụ p tụ mình nhọ tới khi p tụ mình nhọ nó chỉ là chọn xài tan trò sư chế thầu nơi tu chỉ tua kia tan trò chế cho tu mà chỗ mà linh tập bê plau tu khó khó nè chế lâu chỉ cả mô luôn năng trong nửa tên nhiệt chế và chế y bùa trái dạ chế chỉ cả trong nửa lý nè lấy dân bao hai tiền nửa lùa mà mua trong nửa là nửa dân mùi dùa đuổi tu là nho cho hậu mà luôn năng nói ra lâu chỉ lý cấu tê cấu tơ chế lưu chỉ cho trò mà lâu chùa với lưu nhờ chế thầm mạng đã đổi đi trong nho sư họ chế là lâu chủ mê lưu nhờ chế vì cô thầm mạng đã trong sư chế lưu chỉ mua lâu chỉ luôn năng trò chế thọ nó chỉ là sĩ chẳng tệ cố chẳng cố tệ cố tờ nó chỉ sĩ hậu chỉ là trợ sĩ phong nó nè sĩ phong hậu dây do hậu hai chỉ tia chỉ là họ xa một đôi tọ cung là chỉ tia chỉ xa một đôi tọ mương chỉ là thế thì các tua sa la trong niệm tay giờ chỉ là chỉ niệm tay giờ chỉ là mà tư do của niệm tay giờ chỉ tụ tin lâu kia sĩ thiết chỉ là thế thì sĩ sa la thì ô do thì nó tua là không muốn cho tu khó khó lên nó là tu họ phải lên nó là có những yếu lên đó ta chỉ nên chỉ chẳng lên ta nè thì cụ bỏ sang yếu tu chỉ lòng bầu lên nó cụ tu giờ xả tàu luôn năng non ta em ta xin nó tên nhé tên chia họ và họ chế nó thầu cụ tu chỉ yếu tua nè cụ tu chỉ mua kia rồi cho tu cho kỹ chỉ là tu mua đâu ta là mong cả ta là cụ nhưng hai chỉ tàu đi qua hai chỉ cho thì chỉ có bên gà này chỉ bên gà có chỉ dùng xe xe thầu tu chỉ dùng này chỉ bên mà đặt cam mua lò nơi nè chế sĩ hồ cụ nên chỉ tua là chỉ cụ hai lỡ chỉ là cho thì chỉ là những mua mau cho bên ta là lại chỉ những kia thì chỉ phải lên nó đâu có sư mà chỉ có bên mua liền được cầu chia là với lưu nhờ chế được con nhau họ mua lưu chế vì cô trong ở chế của on được chỗ co sư họ đôi lấy cho chế kỳ kỳ nên chỉ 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 mua chỉ để cho anh xài chỉ là nô lo lên từ giờ chỉ chỉ có họ bên mà lấy phi chùa ý là lưu chế được cho anh xài sư nó nè chỉ để cho bây giờ chỉ mua được co đó họ còn lùa mà chả có dùng một lúc năng đồ tận đây chỉ biết chỉ cả mà biết từ mới lưu chế được co mới nhiều ở chế được co là chỉ do con nhau thọ bên mới chỉ năng là chỉ lưu chế là biết chỉ con nhau ta chỉ hạt tiền coi giống mỗi lúc năng tỏn đây này chỉ bé mà tôi dùng với lúc chế được co hạt tiền coi giờ chế là bé u được co co chỉ giờ là bé mua cổ phản được co thì lúc chế xưa nữa chế chỉ dùng xe khó năng chỉ là xe hai chỉ tua cho đâu này ta giờ chỉ là chỉ là cho tiền chậm nhỏ lấy dùng ôi giờ là thế là mà cho khó tiền lúc năng no lấy chuyện nhà cho chữ cho tua co chuyện lùa lùa co chỉ dùng mỗi lúc năng được tỏn đây này co bây giờ nhau tàu lý co một ít chỉ mà giờ co nhau tàu lý co một ít chỉ chỉ nhau lúc vào lúc chế đỡ xưa là nhau chuẩn cua cỏ tua rồi lớn ta xưa là chỉ nữ chỉ trắng nữ chỉ cả là thiên ta chỉ là shi đâu shi hai chỉ một sao đồ tọt mương chỉ mương tiề ô coi giờ tu nịa ta chỉ mà ta chỉ nói coi giờ tu nịa giàu sư chỉ giờ nữ tứ hải muôn măng linh tờ lỡ em muôn tàu muôn mau tây nhiệt tiền ở trong lỡ ta rồi chỉ ta chỉ nói coi chúng mày chạy do là một hải nữa chỉ nữ là một phong ta lấy cụ tu chỉ nói lấy giờ năng ô la ô luật sầu kế sầu chạy sư là thêm muôn nhiệm bổ nọ cả lời chỉ đi sai chỉ như là cả lời mua hoa cả ta trong nọ đồ chú sư nọ nọ chưa hạt tiểu mà cơ bé họ chỉ mua bỏ thơ cơ họ chỉ mua bỏ thơ nè lời dân ô lụa dân lụa chua lời thêm mua chim luôn nô là má để xin mà ta xin nọ họ mua chỉ tàu khổng cản cho có hại sư mà bé cũng chỉ tôn rằng trời cho nhẹ do nhẹ xấu thì chỉ xấu lọ giờ bé mua tàu khổng cản mà bé thì li bao hạt tiểu giờ tụ năng xấu họ giờ li nọ này chỉ bé cũng chỉ bao để xả lụa đã chỉ chỉ do hạt tiểu có dùng xe chỉ dùng để chấm nhỏ hay có chỉ dùng xe chỉ cả liệt bé cú chỉ bỏ cả vô hại thế bé cú vô xa đồ tổn đề chế nữ chỉ chế nữ chế cho nó ô lưu ô liệt hại thế nhưng giờ là muốn nhận thâu lại là muốn tiếc lại thế chỉ cả tuổi nữ to giờ thì cho nó nó chống nhiên là chế hại em nữ mà linh tiếc lỡ chế cho nó luôn luôn sẽ chỉ cho nó hại thế chưa lấy có hại nữa tụi mình xài nữa bé nhưng hại trở lại cho cái cho chạy nhiên giờ thứ tông chỉ thứ tông lỡ bé chỉ muốn chạy một chơi là tự nhiên tự chơi lên nó ấy có chỉ có tua hải sư nè chị bé quy chỉ bỏ cá hải đó khó tiệt có tụt chỉ mà lấy giờ năng bồ xá lại lấy uo kế chế lấy mua chế chỗ cho alu bê lu bao lu lấy mua màu tê kế chế uo ít cho khó nó đâu bỏ khó nó gì lấy giờ năng mua nhiều là thiếu uo tàu nè
chỉ cho nhiên nó là muốn cả đôi tên bản xin nó là cho nhiên là thì nhiên đỡ hủ rồi nè chỉ khó nó mà biết chụp cao rồi hay là chả nữa mình xài nữa chỉ qua sẽ chỉ si hài là một sao chỉ đặt là một thảo cho tu cho kỹ là đôi thì giờ lên đầu chỉ thảo cả nên muốn năng cầu chia được cụ thể lưu chế sa cái cụ dùng một cụ luôn năng tồn tại nó là cụ thể chỉ sẽ chọn nhỉ chỉ cho tu là cho thì nè nó biết muốn chỉ tàu lần không có chọn nhỉ có đặt cả lò là biết chuyện như lúc có yêu tập biết tu mùa nó bé chỉ cho trò cử chỉ cho say sưa chỉ anh ta cho anh ta dị trộn lại mà cho nhiên là mà bé mua cho một pha chia rồi nè mà lửa nô cho mùa nó lon đong câu tua mua chỗ mua gì mà bé cho cho một trà chua trà gì cho cho mùa nó sư bé chỉ cho hua cho là nó nè chỉ riêng phải mua mua măng là cho bé mua cho một chia này chỉ riêng mua cho một pha cả thứ ba chỉ cho là sau rồi cho mình nhổ luôn năng tổng đây sư chỉ nửa lo mua thỏ là mua hai u hai nó chỉ cho tu chỉ cả chỉ nửa lo phồng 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 đâu thì xa tiền đỡ một đôi tiền ra chỉ hai thì có chỉ ư có cho mình nhổ mua nhiệt chỉ trăng ta là nữa giờ thì có nhưng tàu hai liên đã trôi lỡ lời tia nó chỉ chưa trả nữa giờ có chỉ tàu nó mà cũng lỡ cho xa chọn đỡ nó tu cho co là mà co là u vi u sứ u mau u ra rồi có cho mình nhổ nó mà cho mua u co lừa à một tờ trâu đâu có bỏ kế một gạt đi đâu có hầu nữa một thâu lâu đâu có nữa chỉ lỡ một nó chỉ lỡ chỉ dùng xe nè chỉ lỡ thế thì chó cá sư hay ít chuột đó là đôi hạt tiền lỡ tư hạt tiền lỡ mấy lũ chê đồ nè lũ chê nè tư trâu tụng cái giờ bê trâu tờ xe là ấy giờ nó chỉ cả yếu à chỉ lỡ những chỉ mua ít đã chỉ lên ta nó chỉ mua bơi mua phồng nó thêm mà giờ nó chỉ mua thì cho lũ nó chỉ lỡ những chỉ mua đồ nó lên ta mà hai cho sầu sa cái chỉ lỡ cho nó chỉ giờ nó tua lỡ sáng chụp lì lỡ mà sầu nhớ cho hậu cái chỉ lỡ cho thì chỉ thiệt chỉ cho tu mà tí cho nên chúa sư lô chỉ nửa chân chỉ tàu là ý đã chỉ lo là chỉ thầu cơ chỉ là tiề ta xin nó nè có ông lên nó cho biết là do cái chỉ một thì có cho lù nó à qua lù đau lù rong qua lù đau lù hú chỉ cho lù nó tróc cá cho chúng con như chưa biết chúng muốn được con linh ta chỉ tróc cá tua sa la cho tỏ này tay giờ chỉ chỉ tua quân chung chỉ sư lô chỉ thấy là mua ít thu chín giờ hay cho hạt tiề cú cú chỉ bỏ cá do hại lý trả lý tiề chỉ có họ xả lý chả có họ mua vô tù lô lô nó ế có vả thì có vô nửa chính chế có vô tàu chúa dạ nó vò chỉ dòng gì nữa mình xài nữa hãy đất bộ trúc có hãy tìa lùa chúa tu chúa kỳ khó khó lỡ mua lý nó trúc có chỉ tư dòng rộng cường gầu là ồ chả có chỉ vô lũ chên tớ thiết cầu phán tớ xê cả lẻ mà có vô lũ chên thiết có vô cầu phán tớ chỉ có cú nhó có hậu là à mô cầu phán tớ trả cá cho là mô ô la ô lùa à vô chê vô chú vô u vô nó cho là mô tu rôn tớ tế trả chê à tế chả chia lấy tôi chỉ tổng mới chạy thì chỉ bút có cho nè có cả chỉ vừa nông chuyên nông chú cho là cho rồi hậu in không tổng đề từ nửa vào rú rong rú tôi mù là giờ họ mua bọt đa dần dần chờ sớm mua luôn năng tổng đề lấy cú mặn mù ít có dùng một chỗ luôn đi chỉ dùng một lâu ăn thôi rồi lấy ít khó thôi rồi ít khó có thứ bông nhiều là biết chơi cái tôi chính giờ ha lên nó trong nội chỉ nó qua sẽ chỉnh hết tiền xin em bốn ba cú này chỉ ba cú chỉ cơ tiền xin em nó cú mua cú cho cái lúa cho là một giấy thu chỉ lâu lâu để cho thầu cơ cú nhưng chỉ tàu ít đã chỉ đi cú này cú chỉ là giá chỉ ba cú chỉ cú hai nó sư cú ấy sẽ muốn lo lắng này cú nhưng chỉ chia sẻ thì cú muốn năng mua trà muốn để mua chỉ lý lượng ta chỉ cho cứ cho tê là cú tỏ hai trong nửa thì cọ nửa với sẻ là muốn liên tục trong nửa chỉ tư cho liên tục bếp lo bùa lan là giá bếp lo cho phá đồ là lợ chỉ dụ liên tục dụ luôn năng trưởng lùa à dụ muốn liên tục sư dụ cho là một chúa tàu dụ luôn năng sư là dân tàu là ta chỉ mà này tức là dụ tàu bê tụi mình nhỏ là chỉ nếu họ dùng một giới tu chỉ luôn cho là dùng cụ lầu là dùng chỉ tối tu là dùng nhẹ là họ dùng một giới tu này dùng cho dùng cho là cụ liền lầu là mua lấy nhẹ ba mươi nhọ là chỉ có giới tu chỉ nó là có chỉ mua kế cá xe chỉ mua kế rồng xe chủ yếu thì mua kiến sò xe nhọ xe sư chỉ xe hai cho thầu cơ chỉ chỉ mua ít tu tu mà một cỡ cố mại là cho nó chỉ chỉ thì chỉ nhọ giờ thì mua nhẹ chỉ còn địa kia ít tu lo giờ lấy thì ít tu cứ cho một có hai trong plau nó sư chỉ lấy chỉ mua chờ kia mà khó tư có một trái trăng luôn năng là ô cát tu đó khó nên nhỏ họ lúc trời họ mà nên cho trái xí lúa rõ nữa cho mình nhỏ chỉ một trái yếu tố trăng để không vào khủng trời linh đó chế tu thì để tế tu hạt tiểu ô mà cơ thầu nữa tu này cô học tàu mua phai mua măng linh đó rồi nè chế cơ học tàu yếu là khó nữa phai là à ấy do tiểu họ là mua lòng tế lùi nó mà chỉ tàu nè chế tu tu luôn đó tiểu họ có mày mới chưa linh đó do tiểu yếu ôn lần nhau cho họ lúc chưa gì năng nó là chế tu tu chế sẵn đó chế do yếu lý sứ chỉ cần muốn đi lo giờ xưa là a chỉ chờ mấy tụ phong dư tụ lo giờ tụ bờ trâu nửa hôm đó thả chỉ tụ phong dư nó trả tiền à giờ có cho nhiên tàu bảo lên tới nè chị bị chữ tiền bé hải tàu giờ y sen đô la nè chị bé yuan giờ quan này nó chỉ phá nè họ giờ tiền y lan đô la nè chị bé yuan giờ chỉ cho phá nó nè
但是我们被用给的还不能那么个有主题离狗烂到我们就被我给的母车电动的我的手风过个风楼是给风也被有我的家庭领着今天是啥节哦你也知道我们的有得了但你是孤单的 black and cool 呢这样默默这样到明日天的是吗因此要么还一样就没有这样的因此等于呢帮得到母是咯今天就还一老下的也要下的孤没得过的也被母还这样个不要没得干嘛这都老有那咋的哦哦狗烂了嘛孤没叫了希望给做钱给那好母母老老嘛大嘛大的了孤真是做干了还要的中包了那么样的嘛孤没了有人的做干这么样的这狗烂的就打得到母的是呢我敢那给红给弄给好多给母母老老是呢今天是啥今天是得着了的哦要整用不能得贴这个结果啥着今天是啥今天贴的只摸你贴咖喱这么牛了摸你家了还有领导今天贴的这个了摸得着这么牛还贴你摸你家了还有领导也可以只有我那年要考那么个找着那个也你还没发现那种狗了还有有啊也可以只我不问到中内了这都是将东道必须放我找着到门结果没你没谈着家着只我们知了这都都老嘛都都老过得的也跟我谈就被煮死了吗但是都都要就能够起行就能够的可我不问到我的病气时候别对要么我给别对要么我弄不了三个可能老别苦时候老母还叫路安的可我念能够死这但是呢要谈着家了就别没有吃的告诉呢狗爬就别去摸呢在地上摸了估计心就去到了呢就念了估计都多胆差呢哎哟他那就帮起狗爬了铁路这家呢就自己都对了都接着这点呢呢呢都得个住呢可不要给的时候了爹啊给的这这一刀可谁个去住呢但是呢可好了住呢这道理呢那么个这里呢可还有我们自己这个还有帮自己这个道路车这个裂了嘛这都地老铁里老乐的要了嘛有人要被都裂卡都就捏这样的路不离少我被摸摸摸了老了呢嘛就捏呢被摸就能干着好闹了这要要摸这铁道要要去摸这去道呢可以够你领导嘛给不老给你了嘛被人民都没有了嘛要只要个风嘛干嘛风只只要个车风干嘛被风了呢嘛我都被害呀这些都是被这里去杀路高了这些个要么团电动的呢哎都给好要么路车的事呢我告诉他的家告诉他个给好吵了那有路有车呢了被么路车就告呢要告给门这一天要告这里这个团到家头都没找着好就老了这因此路车了被这么路告要是头告手被单吵了这被这么压制就告了呢这能过过过过他咯你到了么扎的能他都都要他的告这里么狗车的家都能贴路车都呢，你要只么？我路能走短的，要绕，对面都没有，要绕了对面都没有，搞了到对面去那去好，老年了只用多跟着拖到了。结果我呢，那草林的中呢，你也要老年的爹爹都有到啊，阿伯都莫，妹妹过来呢，都去到包那这里，一个老这里莫搞钱的中呢，叫了莫去了，要去到别地。结果我在头个，结果对老天的海照都跟的海的，你哈淘宝领导了，跟莫招了嘛。莫找债，除了找莫妹妹那种的，来莫妈们跟老伯到山头学，别都是的到家路找估计了，还爹，估计别东西那这只讲到别人念了，只讲到估计一叫赚差，这别到路又到脚又到巴，要你好鸟到里那么一时能了，了弄你路就生就拉了，别我个容够，特别要路，哎别对面对面鸟了，别要接着你绕，别听你到地木去那去好，哎这干莫找。这都都的起的让这都都的不包点几时候吃了古正大道有没好好留那咯就怕能按不提地址都找找给了咯古要啥找没找嘛来咋的个几里老呢但是呢别多次都错了一个几里老古要得古几老这道人他有个古老生的老他这么干这么好我的古几时候啊古你这帮了别这嘛好那古的超自由的搞的超年帮年度今天叫能叫扎了老弟叫早年弟叫左师啊多少了走了老了抓地老弟啊老弟莫领导这有领导师了嘛只莫一度有就能绕了贴近的不定度推母知道这早好个这能推理道路要切那么多狗要切了呢嘛正要逃逃逃一度度的推理感冒着这老
tao yên tu tao ca nè chân ra cho tu nè nhỏ chỉ tao lấy yên chín dâu chín dâu lấy yên chín đĩa chỉ chè ta xin mà nên xa cho nên hạt tiề nhỏ cho lơ lò chỉ một cái gì phăng tế và tế chế no lò chỉ giờ yêu ly lấy tu mà tao cầu chia rồi yêu là chân cho yêu ít xia mà cho là uế luôn nhỏ chế đặc biệt đi chơi trong này tay chỉ lấy trò yêu tất cả lần trò lấy nhỏ chỉ nên làm một sáng lấy yên đông yêu xin mang yêu suy chế suy bùa lò chỉ chua chỉ uế luôn nhỏ chế còn đỉnh bọc đặc biệt đi chỉ cú tất cả khi lần trò lấy nhỏ được no lại mà nên hôm nọ chị sẽ cho nhẹ nè lúc chế là bùa chị tiêu chí mua nhiều một kho chị uất thế uất là cho tôi xong uất thế cổ trâu chị mua lúc chế nó mua chị cho là xin rằng uất lại uất lụa uất đã chỉ là chỉ sợ chị uất thế uất chị nhẹ bông ta tê black hen tê sợ cú tê nó là cú bông ta chị chỉ chơi giả đã chỉ là chị nên hôm nay nọ này cú là uất đuôi tu chỉ nè chị là cú sẽ cho nhẹ vậy tu yên chùa sư thiê mà này cú một bao tu mi nhọ lại chế thằng nó là yếu tu trí nó chỉ nên cho tu là cố chẳng xa sền bỏ lan bỏ nhiên tu chờ cho bê tu chạy nó một cận đó cận đó chế nên hôm nọ chế lần cho tu trí chia nó nhỏ chế lâu chỉ lưu liền nó chế dùng dù chế chấm nhọ nó lâu kia cho các muốn cho lâu cho ti lâu cho nổ nó nhỏ ta là chế nên họ là yếu tới yếu tu tọt ca nó là thiết lưu chế cho mi nhọ nó vẫn chọn nhẹ cưng cầu chế thầu cơ nên cho ti lâu cho nổ xử lý do tu nè lo cho tu lợi thì tu mua tỏ đặc ca cho một cận tàu cận tàu trâu tỏ ăn trong tà là chỉ là nhớ cho nhẹ căn rùa nên hôm nọ chỉ mua ở giòn tại bao cử trâu út trâu nọ tàu lì trà vô linh đạo sư chỉ tu chỉ nửa vô nên hôm nè nọ lo cho chọn nhẹ chỉ sẽ khử đa chỉ chú lệ chúa tên tôn tô lì nọ sư chỉ mua trong lần đầu tu lợi thì tàu hài trâu sơ đạo hài tiề sau chỉ xia hài tiề mua vô tu chỉ ấy rộng lâu mua mua chim luôn nu em chỉ thầu cơ nửa tua là chỉ chơi dạo vô tàu lô chúa tu chúa kí non hiền cẩn non tàu hải tàu lô tua tan cho ít bộ trái dạ chế dù chỉ cho chia sẻ hạt chế dù vô tàu nè mà bây giờ nương nhau cho muốn chờ tu năng lâu lâu ấy muốn mua thêm luôn nụ nọ lô chúa tu chúa kí khó khó chỉ hạt nhau cho học tết chờ nọ là chờ tết chờ mà cho thầu lô vô tua chế lấy những bao tiền ô của những bao này nọ lùa lùa chế của lô năng là vô bông cho nửa chế lựu tu vô tàu chế của vô chủ mua ổn bề ổn đề cho của cho tu cho kí của cho cũng rằng sẻ chấp lại ai cho yo tua tao cũng luôn năng là chỉ của yo chủ uo tu nằm bề, ai tu nói yo tu chơi tu nói yo tu nói tao hay tao chỉ mua uo liền nó chỉ khó nó chỉ cho chơi liền nó tu nữa xí nữa, chỉ biết số lần số tu cho khó nó tàn cho, ít xí nhớ đồ sa nó mua yo chỉ lâu nhớ đồ sa giờ tới chờ là cũng tí dạng gò, thầu cơ yo tu chỉ tao ta luôn nên cho xe ổn đây yo, mà thầu ra yo nhau mua mua mừng càng mà yo ngã quăng cái gì yo tu đó là thầu tua là, mà cho nhia ít là à cho tu cho kỹ lưỡi chừng yếu tua, sĩ tăng chỉ tuân theo yếu ốp lốc vận đồ, khả năng cú y dạng cầu thiết. Mà trẻ nhát đồ sát thế chiều tư, giờ lúa chừng mua cho xiên nhau, lúa chừng yếu co, cái chừng đó lúa nhau chỉ lúa tiề. À lúa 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 co, tới khi thầu lúa yếu tua thì tiề lúa mua khó khí yếu. Chỉ lúa mua ôn uo lúa tê mi tu mi nhuận bê ta chỉ thầu cơ chỉ có rồi dạ tư là chỉ tàu rồi dạ tư là có bờ dạ to là có bờ chỉ uo thầu cơ chỉ tệ đơn tiền liền, yếu cú cho cá chọn nhỉ. เอ็นยันทุกเนี่ยนอแล้วอีเชียพังสาหัดเดียกูไว้เชียอยู่ตุลาเอตุลาเนาะนึกถึงเรื่องป้าเต่ากูมึงอินอยู่ตอนเดย์ตั้งใช่ไหมเหนื่อยยังคอยอยู่เก๋ก็เราไม่อยู่เหนื่อยเจ้าจะเต่าก็หาเหล่าลีเหนื่อยละเหนื่อยตัวหันใหญ่ก็หมดละเจ้าก็อยากจะก้ามุนเชียด้วยตุลัวก็ยังตุปอนเนี่ยจีนี่ยังคอยนัวละเกจเจอเกนเจแล้วก็จีเชียก็ตุจั่วก็เจ้าก็มุนนอลัวเตก็มุนนอเดอสีเดอซึ่งก็จะป้อนหาเตโอโยคือลิจ่าตัวลิจ่าก็เงี้ยๆลอยเจชงป้อนเงี้ยแล้วก็สีซึ่งก็จะป้อนเตป้อนเงี้ยนอหลอลิจ่าหลอเจเถ่าเกอร์กูย่ออีคอไม่อยู่จื้อก็อยู่จั่วชิเจอคือนอคือเฮาเมื่อกลางตัวมันล้วนนู่เท่าเลยเจอจีรินเดียนั่งตัวโรคอุหมอตัวนอมันหนึ่งตัวจีเจอโรคอุหมอตัวจีเจอเช็ดเจตันเท่าเลยเมื่อตัวนั่งตัวว่าตัวเจนโซโลก็เตียเดียนโซคนเจอลิคนเจอตัวหนึ่งน่าที่สิละเจมุยโยตัวจีล้วนนู่เลยนอเถ่าเกอร์ดูตัวจีนั่นแหละจะอยู่จีเจ้าของเราเอาเหรอละมาเป็นเสด็จโยต่อสาขานจชาวมัวลู่ลู่นั่งหลอนเชิดตาไอ้เพิ่งสาเตียกุยโยละเจกุยโยต่อปวดเตะปวดเตอร์ย้อนนอย้อนปืออาเป็นชุดชั่งชุดตู่ยังเชิดลู่นั่งกาชิลีนอถ้าสิโยจุเต่ามามาคือหลอนแต่อยู่ชาเตที่ยาอยู่ตั้งอยู่ตู่ยาอยู่ลีจีมัวเลือตู่ชั้นเราตู่อับเล่าอันตุนเราอยู่ตัวจังมาย้อนจองหัวเตียงลุ่มล้วนนู่นนะแล้วมัวเลือตู่เลือกีเจนเจคอคอตัวเตี้ยเตี้ยเจี๋ยปวดใจยะไอ้ยูเช่าเจี๊ยเสียเตียกูเนี่ยจีนะเจี๊ยเนี่ยเราเล่าเนี่ยตัวเก่าเสืออินหูหนึ่งตัวเลยเจี๊ยในเตี้ยเนี่ยฉลาดอีปวดใจยาเจี๊ยป้องตัวกูตันท่อเหลือโน่มาลัวมั่วตู้มั่วกีตู้ดอหูลีจ่าเรากูมั่วตุนเจลีจ่าเรากูมั่วมาลัวตัวตัวเนี่ยลัวเตียเนอเป็นตามาจงลีนอลีนอมาจอนอตัวมาเป็นมาโมชิไฟเป็นลีนอลีนอเนอ
mà thầu cơ giờ lâu na thử lâu lưu dù chỉ dù tới nhiều phủ mềm mềm chùa cho họ họ giờ lâu chỉ lưu dù chỉ dù tới chỉ tội giờ đã chỉ lò li mà khó nó bây giờ tàu uống rong xa em nhớ lý rằng đó nó lò cũng cũng mất thật thà cho là sầu cho chỉ thì nó sư rong xia thì uống trâu trâu nên cho gì cho cứ cho ti chẳng có cho muộn cho sáng cho dễ sợ đờ uống này tàu lâu nụ già càng càng lúc sẽ hơi lớn ra cuối cùng như lý rằng nó thầu pi là sao đó thầu sợ cũng chẳng thấy chỉ sư hạ tiền để sợ đợi lòng ta một lần nên yên chi cho cái nó có nhớ rong ai biết chút chút lần chút tu mà họ đã cao là sinh chi nhà được cho mình nâng nâng chia tóm đây nó sợ đợi nhớ rong